Saluto, miestas Enrico Borrello, volontulo c'è la Nazia Esperanto Biblioteco kaj Archivo de Massa. Urbo Massa troviĝas en centra Italio, en regiono Toscanio. Ĝi estas fama pro la bela maro kaj la montoj, el kiuj Michelangelo mem elektis la blankan marmoron por multaj el siaj famaj statuoj. Ecco della quindeca iaro i gestas attiva centro di Esperanto in Italio. Chi il bone montras l'Esperanto in nomoi de gia istratoi, crom gia a parte grava biblioteco. La mondo venis nova sento, tra la mondo iras porta voco, per flugilo il de facila vento, un de loco flugo gia loco, ne pagravo sangon soli fanta, gila homan tira stabilino, alla monte eterna militanta, di promessa santa l'armonio. Professoro Mario Dazzini, naschiginta en Pietrasanta en 1910, cae forpassinta en Massa en 1985, unue havis la ideon de Itala Nazia Biblioteco, quiu collectus cion eldonitan en Esperanto. Dazzini comencis studi Esperanton je la agio de 17, cae perfectigis cum professoro Campetti della proxima urbo Lucca. Li poste translocigis cum sia familio al Massa, chi elia fratino Catina, nascinginta in 1917, cae forpassinta in 1997, igis instruistino in la loca supera mezlerneio. Ec de 1953, cune cum sia fratino Catina, Mario Dazzini real proximigis all'esperanto movado, cae al internazia linguo, chiun in tiuiaroi instruis in Carrara professoro Antonio Grosso. Professoro Grosso, in 1953, anca ufarigis la nua presidanto della naschigianta Esperanto Gruppo de Massa. Catina Dazzini, esperantigis in 1953. Sci tre activis por Esperanto cae lei, cune cum sia frato Mario Dazzini,
quiu en 1985 igis honora membro dei lei. De 1977 gis 1997 si estis chef delegito de UEA por Italio. De 1960 gis 1996 si estris la Italan ilei sezion.